Awle, zaninah Pathian thu ngaimawh zawngte han sawi ve leh dawn ila a ṭha ang e. Tunlaia sermon thar lar tak mai, mi tam takte sawi hlawh em em mai, Lal Isua lo kal tawh dawn lo tih thu an sawi rik pastor pakhatin a rawn sawi tak kha mi tam takten kan helh hle mai a, kei pawhin ka helh a. Chuvangin zaninah hian theih anga han sawi fiah kan tum dawn ang a, a ṭha ang e. A hmasain a sawina video lam te lo thlir ve leh dawn ila. Lo ngaithla lawk ang. Isua hi a hre fiah thei chuang lo. Lo kal leh tur an beisei ka ti a. Chuvangin vawiin nia Isua hi lo kal tawh dawn lo, engtik hunah mah lo kal tawh dawn lo. Keimahnia hian a Krista nihna kalsantu, Krista'n a kalsan, Pathianin a kalsan, a kalsan a kha. Saruakin ani chu a awm tawh ang, kan tan talin a awm tawh. Kan tan vuak thitin, vuak thitin a awm a, kan tan talin a lo awm tawh. A vuakna vual te tihdam kan ni tawh zawk a nih. Chuvang kan tan Isua Pathian ni lovin, kan kawng siamtu. Awle, kha kha a thusawi dan kalphung chu a ni ta a. Kristian te thurin nen chuan inkalh tlat a ni. Kristian te hian a nihna tlangpuiin Lal Isua Krista lo kal lehna tur thu hi kan pawm tlangpui a. Chuvangin Lal Isua lo kal lehna pawm lotu Kristian kan nih chuan, Bible thu, thuthlung thar hi kan pawm lo te pawh tiin sawi ta ila, a sawi theih mai awm e. Zaninah Lal Isua hi a lo kal leh ngei dawn a ni tih hi Bible thua kan hmuh ang hrang hrang te han thlir ho dawn ila, ṭha ang e. Chanchin Ṭha Johana bung 14 chang 28-ah chuan, "Ka kal bo dawn a, in hnenah ka lo kal leh ang, ka tihzia che u kha in hre tawh e. Nangnin mi hmangaih ni ulang, Pa hnena ka kal dawn avangin in lawm tur a ni. Pa chu keimah aiin a ropui zawk si a," a ti a. A lo kal leh ngei dawn a ni tih thu a sawi a ni. Chanchin Ṭha Johana bung 21 chang 22-ah Isuan a hnenah, "Ka lo kal leh, ka lo kal leh thlenga awm rengah phei duh ila, chu chu enga i hman tur nge ni? Nangnin mi zui mai rawh, nangin mi zui mai rawh," a ti a. He thu hi zirtir pakhat chungchang thu a sawina a ni a. "Ka lo kal leh thlenga awm rengah phei duh ila, chu chu enga i hman tur nge ni?" tiin a sawi a ni. Luka bung 21 chang 27-ah, "Chutih hunah chuan mihring fapa hi thil tih theihna leh ropuina nasa tak nen chhum zinga lo kal an hmu ang," tiin Chanchin Ṭha Luka ziakah vantirhkohten an sawi bawk a ni. Luka bung 17 chang 26-ah, "Noa dam laia thil awmzia ang khan mihring fapa lo kal lehna niah chuan a awm bawk ang," a ti a. Chuvangin Lal Isua Krista lo kal leh hun chu Noa dam laia thil awmzia ang khan a ni dawn a ni tih thu a rawn sawi leh bawk a ni. Luka bung 9 chang 26, "Tu pawh keimah leh ka thu zahpui apiang mihring fapa hian ama ropuina nen, a pa ropuina nen, a vantirhkoh thianghlimte ropuina nen a lo kal hunah chuan chu mi chu a rawn zahpui ang," a ti leh bawk a. Lal Isua Krista zahpuitute chungchang thuah Pa ropuina nen, ama ropuina nen, vantirhkoh thianghlimte ropuina nena a rawn inlar leh hunah a rawn zahpui tur thu a sawi leh bawk a ni. Marka bung 13 chang 26-ah, "Chutih hunah chuan mihring fapa hi thil tih theihna nasa tak leh ropuina nasa tak nen chhum zinga lo kal an hmu ang," tiin amah Isua khan a sawi leh bawk a ni. Marka bung 8 chang 38-ah, "Tu pawh tunlai chuan uire leh thil tisual hmangte zinga keimah leh ka thu zahpui apiang, mihring fapa hian a vantirhkoh thianghlimte nena a pa ropuina a inthuama a lo kal hunah chuan chu mi chu a rawn zahpui ve thung ang," a ti a. Mathaia bung 24 chang 37-ah, Tin, Noa dam lai ang bawk kha Mihring Fapa lo kal lehna chu a ni ang, a ti leh bawk a ni. Mathai bung 24 chang 30-ah. Chutih hunah chuan Mihring Fapa hi chhinchhiahna chu vanah a lang ang. Chu mi hunah chuan leia chi tinin an awmte an inchum ang a. Mihring Fapa hi thiltihtheihna leh ropuina nasa tak nen van chhum chunga lo kal an hmu ang, a ti leh bawk a ni. Mathai bung 24 chang 27-ah, kawl chhak lamah a lo phe chhuak a, thlang lam thleng pawhin a lang ṭhin a. Mihring Fapa lo kal lehna chu chutiang ang chu a ni dawn si a, a rawn ti a. Heng chanchin ṭha ziaka a lo kal lehna tur chungchang thu Lal Isuan a sawi tam tak te hi zirtirten a lo kal leh hun dawn hnaia thil thleng tur chungchang thu an zawhna a, a sawi te an ni tlangpui a ni. Thessalonika thawn khat bung 4 chang 15 tirhkoh Paulan tiang hian a sawi leh bawk. Hei hi Lalpa thuin in hnenah ka sawi a ni. Keini Lalpa lo kal thlenga nunga lo la awm renga te hian muhil tawh te chu kan lehkhalh tawp lovang tih hi. Tirhkoh Paula hian Lalpa lo kal lehna a tih hi Lal Isua Krista lo kal leh hun tur chungchang thu a sawina a ni bawk a ni. Thessalonika vek thawn khat bung 5 chang 23-ah, tin, remna Pathian ngei chuan in pumin tithianghlim che u rawh se. Tin, in thlarau leh in rilru leh in taksa chu kan Lalpa Isua Krista lo kal hunah chuan sawisel bova a puma humhimin awm rawh se, a ti bawk a ni. Jakoba bung 5 chang 7-ah, chutichuan unaute u, Lalpa lo kal hma loh zawng chhel takin awm rawh u. Ngai teh u, lo neitu chuan ruahtui tla hmasa leh hnuhnung chu a hmuh hma loh chuan chhel takin lei rah hlu tak chu a nghak ṭhin, a ti a. Lal Isua Krista lo kal leh hma loh zawng chhel taka awm turin kohhran, thuthlung thar kohhran hote kha Jakoba hian nasa takin a chah bawk a ni. Petera thawn hnih bung 1 chang 16-ah, kan Lalpa Isua Krista thiltihtheihzia leh a lo kal lehna thu chu ka hriattir lai che u khan, thawnthu fing taka ngaihtuah chhuah mai te zawm kan ni lo va, a ropuina hmutute kan ni zawk asin, tiin Peteran lehkhathawnah a sawi leh bawk a ni. Thupuan bung 22 chang 7-ah, tin, ngai teh, ka lo kal thuai dawn e. He lehkhabu hrilhlawkna thu pawm apiang an eng a thawl e, a ti a. Hengte hi ringtu Kristiante chuan kan hriat lar a ni a. Chuvangin ringtu Kristiante hian Lal Isua Krista hi ropui takin nikin nia a lo kal leh dawn a ni tih hi kan pawm tlangpui a ni. Awle, Bible pakhat ringtu leh pawmtute zingah hian zirtirna chi dang dang a awm thei a. Kan ngaihdan te, kan rin dan, pawm dan inang lo tam tak a awm bawk ṭhin a ni. Chutih rual rual erawh chuan kohhran pawl bil anga kan kalpuina Pathian thuah hian ringtute hian ṭhelh kan nei fo ṭhin a. Chuvangin Lal Isua Krista a lo kal tawh dawn lo han tih ngawt mai te hi Thuthlung Thar lehkhabu hmun tam takah a lo kal lehna tur thu amah ngei pawhin vawi tam tak a sawi a. Tirhkohte pawhin ringtute, kohhran hote an zirtirna tlanglawn tam takah chuan Lal Isua Krista a lo kal leh ngei dawn a ni. A lo kal lehna hun hnaih tawh thu te, chumi atan chuan ringtute inral ringa chhel taka, rinawm taka Lal Isua Krista ropui taka a rawn inlar leh hun thlenga ringtute hi chhel taka awm turin nasa takin kohhran ho an zirtir a. Kohhran ho chawmna leh enkawlna atan Lal Isua Krista lo kal lehna tur thu te an lo hmang ṭhin a ni. Chuvangin Lal Isua Krista hi a lo kal leh ngei dawn a ni tih hi Bible Thuthlung Thar ringtute chuan kan pawm ngei ngei tur a ni a. A lo kal tawh dawn lo, mihringa tisa rawn changa khawvela a lo kal lai khan khami bak kha a lo kal nawn tawh dawn lo a ni tih zirtir na ang chi hi chu Bible nen hian a inkalh hlawm tawp a ni tih hi chiang kuang takin a lang nghal a. Tunlaia zirtirna lar tak mai CRC Pastor Vanlalhruailiana hian a rawn sawi a, Lal Isua Krista a lo kal tawh dawn lo a ni a rawn ti tawp mai hi a sawi huai kan ti dawn nge, a hmuh ṭhelh lian hle mai ti te pawhin sawi ta ila, kan sawi dik thei awm e. Chuvangin kan Bible Thuthlung Thar bu hi Pathian thutak thunung a nihna hi a thlawn zirtirna dik lo a nih ngawt loh chuan Bible zirtirna aṭang chuan Lal Isua Krista hi ropui takin ama ropuina nen, Pa ropuina nen, vantirhkoh thianghlimte ropuina nen, van chhum chung aṭang hian a rawn inlar leh dawn a, a mi thianghlimte a hruai dawn a, ama hmaah rorelna a awm bawk dawn a ni tih hi kan Bible min zirtirna a ni tlat mai. Tunlaiin Israel hnam bo kan nihna chungchang thu sawina te pawh hian Israel hnam bo kan ni tih pawmtute zingah pawh hian ngaihdan inang lo, pawm dan inang lo a tam hle mai a. A tlangpuiin kohhran bil anga mahni pawl bila, enge inhai lut, inhai vut te hianin an ṭhelh fo ṭhin a ni. Israel hnam bo kan nihna te, Israel hnam bo te dinchhuah lehna tur thu Bible-a kan hmuh hrang hrang han chhiar hian kohhran pawl bil ni lovin he rinna leh pawmna, inhriatna, thlarau aṭanga hmuhna te pawh a ni ang. Chutiang ang chu zirtirna dik lo a ni hran lova, Israel hnam bo kan nih chuan kan ni tawp mai a. Chutiang ang chuan Bible hrilhlawkna aṭanga rah chhuah tur hnam a tih te hun hnuhnunga, Lal Isua Krista chanchin ṭha rah chhuah tur atana Pathianin a ruat leh a koh leh hnam te, chu mi chungchang thu te pawh chu miten zirtirna an lo pein, an lo dawngin an lo chang a ni thei e. Chu chu chanchin ṭha nen pawh hian a inkalh lem lo a ni. Amaherawhchu Israel hnam bo kan ni tia, Israel hnam bo nia inhriatna aṭanga enge Juda te dan va zawm tum tlatna, chutiang ang zirtirna, Sabbath ni inserh loh chuan tih ang chi te, khatiang ang zirtirna hrang hrang, tin a ṭhen te chu Judaism lamah te pawh an kal peng ta a, Lal Isua Krista rin lohnaah te hnam Israel nihna te hi an kalpui ṭhin a, khang erawh kha chu zirtirna dik lo a ni tih Bible aṭang hian chiang takin kan hre thei a ni. Amaherawhchu Josepha thuthlung aṭanga, Josepha thlah Ephraim hnam kal zel te khawvela hnawh dar an awmna aṭang leh hla taka Pathian thuthlung an bawhchhiatna vanga Pathianin anmahni thununna leh anmahni hremna atana khawvel hmun hrang hranga a hnawh darhna chungchang thu aṭanga keini Zofate ngei pawh Israel hnam bo Ephraim hnam te kan lo ni e tia miten an lo inchhui lut a, thlarau aṭang te pawh an lo hmu a nih pawhin chu chu Bible zirtirna nen hian a inkalh lem lo va, chanchin ṭha nen pawh hian a indo lem lo a ni. Israel hnam bo kan nih avanga Isua Krista rin lohna tur kawng hi a awm chuang lo va. Chuvangin khawvel hnam zawng zawng tan rinna avanga chhandamna thu hi pek kan ni ṭheuh va. Chuvangin a ring apiang te tan chhandamna turin Lal Isua Krista hi khawvelah lo kal a ni tih Bible-ah chiang takin kan hmuh kha. Lal Isua chungchang thuah hianin han sawi leh dawn ta ila. Tisa a a rawn kalna chungchang thuah hian vantirhkoh ten Josepha mumangah te Mari hnena an thusawi te kha han thlir ta ila. Josepha hnenah pawh fapa i hring anga a hmingah Isua i sa tur a ni tiin vantirhkoh ten an hriattir a nih kha. Tin chu mai bakah a hmingah chuan maka remruattua chatuan pa remna lal an ti dawn si a tih te a ni a. Chuvangin chung zawng zawng chu leilung khawvelah keimahni tisa ang pu a, a Pathianna kalsana khawvelah rawng a bawl lai khan kan nihna engkim mai hi min rawn ṭawm a, tisa leh thisen puin leilung khawvelah khan Lal Isua khan rawng a bawl a, hun a hmang a ni tih chiang takin kan hria a ni. Isua tih hi a mihring hming a ni tih te pawh sawi ta ila a dik thei awm e. Chung lamin a rawn phuah pawh ni sela, mihring nihna chanvo chang tura leilung khawvelah tirh a nih miau avangin, mihring nihna kha Lal Isua khan a famkimin a awm a, amah khan Pathian nihna awm reng mah se, Pathian tisa a mihringa lo chang a nih tlat avangin a tisa hmingah Isua tih a lo ni ta a ni. Chuvangin Isua tih hi a mihring lam hming a ni a, nimahse chung lam mi a nihna takah erawh chuan Krista, Messia, hriak thih tih kha a nihna dik tak a ni a. Chuvangin ringtu Kristian te hian Isua Krista tiin kan lo lam ta a ni. Chuvangin Lal Isua Krista hi kan Pathian a ni a. Hnamte kaihthawh lehna thu Bible hmun tam taka kan hmuh te pawh hi hnamte thawh lehna chuan a kawh tum ber leh min hruai luhna a tumna chu Lal Isua Krista rinnaah hian hnamte pawh, hnam thlan Israel te pawh kaihthawhin an awm dawn a ni. Tuna Juda kan tih te, Middle East, Israel rama cheng Juda hnam kan tih te pawh khu khawvel hun hnungah an Lal Messia lo la kal lova an ngaih, vawiin ni thlenga an la nghah ngawih ngawih Messia nghaka an la awmna aṭang khuan tih ṭhan harin an awm anga, indona hmangin emaw, hrehawmna hmangin emaw, Lal Isua Krista rinnaah hian hruai luhin an la awm leh bawk dawn a ni. Chung Pathian thute chu sawi tur tam tak a awm a. Zanina kan thupui, zanina kan goal tumna lai ber chu Lal Isua Krista hi khawvela a lo kal leh dawn a ni. Mit tinrengin an hmu anga, bengin kan hria ang tih hi kan Pathian thuin min zirtir dan a ni a. Chuvangin Lal Isua Krista lo kal lehna tur thu hi rinhlelh rual a awm lo ve. Lal Isua Krista a lo kal tawh dawn lo tih thu erawh chu Bible thu nen inkalh a nih sa avangin, Thlarau Thianghlim hriattirna aṭanga lo chhuak a ni lovang tih hi Kristian te chuan kan pawm mai hi a pawimawh awm e. Sakhaw rawngbawltu, kohhran mi hman lai te, chutiang mi tena Pathian thu an han sawi a, an han zirtir hi chuanin ṭhenkhat te chuanin, an thusawi a zung leh a tum leh a kawh va man chiang lo tan phei chuan an thusawi zawng zawng te hi Pathian thu a va ngaih vekna te pawh hi mi tam takah thil awm thei a ni. Amaherawhchu miin Pathian thuah thlarauah tihfiah a awm tawh chuan Pathian thu hi a lo hmufiah tawh ṭhin a. Thlarau aṭangin a awmzia a kalphung, a tum goal, thlarau aṭangin fiah takin a lo hmu thei ṭhin a ni. Chutiang ang mite chuan zirtirna danglam leh zirtirna eng emaw lo kalah te pawh hian Thlarau Thianghlim finna leh tihvarna aṭangin zirtirna dik lo leh zirtirna dik te pawh awlsam takin kan thliar thei mai awm e. Chuvangin ringtu Kristian kan nihna tlang dungah hian duh tawk mai lovin Thlaraua piang kan ni em, Thlaraua hrin, Thlaraua tihvar, mit var nei kan ni tawh em tih te kan inenfiah fo a pawimawh a. Chuti ni lova Lal Isua ringtu ka ni tihna tlang dunga kan tlannaah hian piangthar lo hian Thlarau Thianghlim siamtharna chang lo hian ringtu a intih ve theih tho mai. Chu chu, tirhkoh te pawh khan ringtu tisa mi tia an sawi fo ṭhin kha a ni. Chuvangin Kristian intite zingah pawh hian tisa dana piang leh thlarau dana piang kan awm dawn a ni tih Bible-in min hrilh tlat avangin tisa a piang a piang tisa a ni, thlarau a piang a piang thlarau a ni. Tisa lam thil duhtu chuan tisa lam thil a duh ṭhin. Thlarau lam thil duhtu erawh chu nunna leh chatuan nunna a ni tia tirhkoh Paula'n a sawi vek tawh kha. Chuvangin thlarau danah kan piang em, tisa in nge kan pian a, Lal Isua Krista kan rinna dan te pawh hi kan inteh fo a pawimawh a. Chuvangin tisa dan maia Lal Isua Krista ringtu ka ni kan tihna hian, Pathian hnen a thleng zo lo va. Chuvangin Pathian hrin, Pathian ta, Pathian mi kan nihna dik tak chu thlaraua piannaah zel a ni tih te ringtu Kristian te hian kan man chhuah a, kan hriatfiah hi a pawimawh khawp mai. Kohhran ho kan nihna ang zawnah pawh, kohhran pakhatah pawh mi chi hrang hrang kan awm a, kan rin dan a inchen lo va, thlarau mi kan awm a, tisa mi kan awm zel a ni. Chuvangin kohhran pawl kan tihna ram aṭang hian kan zavaiin Isua Krista ringtu kan ni ti mah ila, chhandamin kan awm vek dawn lo. Thlarauah kan piang em, tisaah kan piang em tih kha Pathian thuin a min chhuina leh rorelna niah pawh, kan result, kan nihna dik tak lo lan chhuahna tur a ni a. Chuvangin Thlaraua Lal Isua Krista nen nun inṭawm, nun inzawm kan nih loh chuan ringtu ka ni kan tihna hian chatuan hmun Pathian hnen min hruai thleng dawn lo a ni tih te kan inhriat a, thlarauva kan pian theihna tura Pathiana kan intukluh te pawh a pawimawh hle mai. Tisa dana rawngbawlna te pawh hi kalpui mai lovin thlarau dan zawkin Thlarau Thianghlim hruaina angin thlarauin a min pek ang zelin kha kha ringtute tan thil pawimawh tak mai a ni tih te kha zaninah hian ṭhahnem ngaih thilah kan sawi duh a. Chuvangin ringtu kan ni a, Lal Isua Krista kan ring a, a lo kal lehna nghaktu leh beiseitu kan ni bawk a. Lal Isua Krista a lo kal tawh dawn lo tih zirtirna ang chi erawh hi chu ringtu kan nihna aṭang hian kan hnawl ngam a pawimawh hle mai tih kha kan thutawpna ni teh se. Heng aṭang te hianin mi tam tak ten tih vara kan awm theih nan leh kan hriat fiah deuh deuh theihna tur atana zaninah famkim lo taka CRC Pastor Pu Vanlalhruailiana thusawi, Lal Isua a lo kal tawh dawn lo tih thu hi zaninah hian zirtirna dik lo a ni e tiin huaisen takin Pathian hmingin kan han puang chhuak ve leh ni sela, a ṭha nge kan thusawi te. Lalpan thlarauin kan za tan mal min sawmsak theuh rawh se. Amen.